Malheureusement non, sifa ɓen no ɗuuɗi haa hakkundeeji meɗen. Ko ɗum waɗi ɗon si yi'uɗon ka diverji o débat ɗe balɗe ɗo, hino innee que l'école est inutile. Si tawno l'école ko inutile, hara en ittay jooni wi'ugol l'école français, wi'en tun l'école en général ka janngoytee ton. Ko honɗum waɗi si tawi ɓay Alla tagii baaba Aadama, ko o inni malaykaaɓe ɓen yo sujjan mo, ado taw o ɗumannaade, o wi'ude taw yo ɓe sujju? O lanndino malaykaaɓe ɓen goɗɗum ko tawi kamɓe ɓe anndaa. Alla ko honɗum daalunoo yeeso ɗon, ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim? Ko inni, "Wa allama Adama al asma'a kullaha." Donc ko sabu ko o anndini kon baaba Adama ko tawnoo malaayka e jinna anndaa, sabu ɗum ɗon malaykaaɓe ɓen taw ko yo sujjan mo. Goɗɗo jooɗoo non kañum wi'a ganndal ko inutile. Yeggitee mo on ko wi'ugol école en tant que nokkuure nde tawata ko ka arata ɗuwoɗaa. Si ɓiɗɗo maa inniima jannde alaa nafa, haray anndu kanko o ittii fiira e wi'e on ɗon. Kala jooɗiiɗo wi'i jannde alaa nafa, on ɗon on fiira ittaama e hoore makko. Parce que ko nden jannde nde Alla waɗi e baaba Aadama, ko nden waɗi si baaba Aadama woni tedduɗo. Ko honno waɗi si Alla inni taw, "A'rifuni qabla an ta'buduni"? Anndee lan taw si rewon lan. Si on anndaa lan woo, ko honno rewirton lan? Donc, ganndal ngal ko ngal woni kañum. Ko honno waɗi taw déjà ado wi'eede taw malayka tagaama, jinna tagaama, neɗɗo tagaama, kulle tagaama, Alla ko honɗum adii tagugol? Ko karambol o adii tagugol. Ça veut dire ganndal ngal no mari place njano ka ngurndan meɗen. Goɗɗo non jooɗoo kañum détourna ma attention on, confonda ko wi'etee ganndal ngal tawata ko la richesse qui ne s'épuise jamais, e kon ko innetee bien matériel. Goɗɗo jooɗoo inna ma an, faaminana ma, parce que kanko aduna makko réussisaali, o heɓaali jawdi, o inna ma kanko wondema lekkol on no sert à rien, an kadi jooɗɗaa wallitoɗaa. Ko ɗum si min ni futilitéji ɗi wona ɗen naadeede e hakkille meɗen, ko ɗi woni en e sonjude. Jentitee ɗoo non jooni, kon ko mi onon e wowlande, ko honɗum gaddal jooɗii nokku goo golli, onon hiɗon mari jawɗe mooɗon, hiɗon doga yaha Madiina ɗoo, yaha darna cuuɗi mooɗon ɗoo, hiɗon waɗa ko waɗaton kon fof, vous avez tous les moyens. Kamɓe hiɓe waɗde ganndo e maɓɓe ko e seeɗani ɓe henndoo ɓe gollina on, on fop. Wonton maccuɓe. Ñande goo mi wiino ɗoo, ganndal ngal e jawdi ndin ko honɗum senndidi e neɗɗo on. Jawdi ndin, si a heɓii ndi, ko an reenata ndi, a wontay maccuɗo mayri, aynaa ndi, dogaa ɓaawo mayri, ka weeti hiɗa doga wa maccuɗo, wa kulli. Hara hiɗa wayi wa pulawuwi, wa si innaama goɗɗo e yaw jokka na'i ka buruure, ko non haray wawɗaa. Ganndal ngal non, si a heɓii ngal, ko kanngal howay ma, ko kanngal hiway ma, ko kanngal wonata ko townata fii maaɗa kon fow ara gollana ma, fow ara wonta maccuɗo maaɗa. Ko ɗum waɗi ɗoo, onon ko Mamadi wonɗon e yiide, sikkon ko mo janngaa woni en e contrôlude. Ko ganndal ngal golli nokku goo ka niwre, o coup d'État ɗoo prépara e ley gite meɗen ɗoo, jooɗiɗen en fow wontuɗen jeliiɓe maɓɓe, gawlooɓe maɓɓe, waɗanɗen ɓe o coup d'État, réussisinanɗen ɓe ɗon, hiɓe jooɗii nokku goo dans le beurre. Ɓe waɗi ko ɓe jentitee non yewtere nden fow taw. Ɗum ɗoo ko avant-goût on tun taw mi woni on e heɗintinde ɗoo. Jentitee. Notre grand frère, notre aîné, Monsieur Sidya Touré. Je leur ai parlé, voilà. Je leur ai parlé et je trouve que effectivement, c'est On nanii ɗoo o yewti, o inni o ɓay o yiidoyi e Lansana Kouyaté, o yehi kadi o yiidoyi e Sidya Touré. Waɗen ɗoo non kadi pause. Si mi imminii ɗoo goɗɗo, mi waɗidii e makko ɗoo muraadu, min haldi. Miɗo hatonjini e ɗimmoojo an goo. Ko honɗum mi waɗata? Min miɗo anndi si mi noddii mo, meɗen mari déjà hawre. Nde tawata ko 2018, fewndo min haɓunoo, on heɗitoyto ɗoo non kadi audio mo explique ɗon hawre nde o heɓidi nden kanko e Sidya Touré. Parce que fewndo ɓe haldunoo ɓe tato non, hiɗen annditi ñande pour la première fois, armée on fellunoo, leaderɓe ɓen, hiɗen anndi hari kaka Lansana Kouyaté hari ɓe fottoyaynoo. Ñande ɓe waɗanoo gaz lacrymogène, innaa ɓe fellaama otowal maɓɓe ngal. Lansana Kouyaté tun woni on leader politique jo mo tawata otowal muɗum ko blindé. On posi hoore mooɗon question ko honno tawiri BMW makko ngal, ko ngal blindéwal? Est-ce que vous vous êtes posé cette question? Nden ñande ɓay ɓe fellaama, ɓe gazaama ka makko, ko dandunooɓe kamɓe leader politique ɓe ɓen e wi'a maɓɓe, ko tawi otowal maɓɓe ngal ko blindéwal. Jooni non, en 2018, ɓay ɓe waɗi hannde kadi fissure, o inni kañum Sidya, o inni hannde kadi o ƴawataa e hoore capot otowal. Oya anndi hannde kadi ɗin manifestation ji ɗon, wota o hoolor on ɗon. Alaji Sellu kañum kadi militant ɓe maɓɓe ɓe wi Moodi tuma yalta o ko menen wona e wareede. Alaji Sellu wi kañum kadi yaltinta yimɓe muɗum ɓe. Kanko non Lansana Kouyaté mo anndi ko tuma yalta o ɓe waawa heɓude ko ɓe faalaa ko. O wonɗo e jooɗaade hannde ɗo, wi'a wondema manifestation ji ɗi no seeraali en. O waawataano contactude Sidya Touré. O inna ɗum ɗo hino prépara jooni, haray mi faala an kadi ya ar wallitoɗaa lan. Mo anndi on jaɓataa. Ko honɗum o waɗi? O immini Sorel yo yaw yiido e kañum Lansana, e kañum Sidya Touré. Wi'a mo awa o contactii mo kanko on, o tawtii muraadu ndun, si oɗa kañum tawtay. Jentitee non yewtere makko nden fof. Deux personnalités sont des personnalités, voilà, importantes de notre pays. Et il y a aussi d'autres leaders qui nous ont sollicités. Moi, depuis le début. Écoutez, hein, il dit qu'il a contacté des leaders, des anciens premiers ministres. Curieusement, on en a quatre. On sait que c'est pas Kassory, parce que Kassory est le premier ministre de monsieur Alpha Condé, donc ça va pas être lui. Il ne reste que trois anciens premiers ministres. Sidya Touré, Cellou Dalein et Lansana Kouyaté. Curieusement, il a contacté que deux, Lansana Kouyaté et Sidya Touré. Alors que les deux là, c'est le premier et le dernier des premiers ministres parmi les quatre qui sont en course sur l'échiquier politique. Il a sauté celui qui est au milieu. Et il dit que ce sont d'autres qui sont en train de faire des démarches pour lui le contacter. Écoutez bien, hein, cette partie-là, elle n'est pas du tout une partie à prendre à la légère. Elle n'est pas fortuite. Il a fait des démarches pour contacter ses deux aînés. Son aîné qu'il connaissait depuis très longtemps, Lansana Kouyaté, et celui encore qui était notre aîné, plus âgé d'ailleurs, Sidya Touré. Mais curieusement, il n'a pas contacté Cellou Dalein. Et écoutez ce qu'il va dire par rapport au cabinet ou bien aux membres de l'UFDG qui l'ont contacté. Écoutez. D'ailleurs, de notre mouvement, je suis en contact avec quelques éléments importants de l'UFDG qui m'appellent régulièrement. D'ailleurs, certains Voilà, il dit que c'est des éléments importants de l'UFDG qui l'appellent. Pourquoi il a pris soin d'appeler les deux là, mais il n'a pas pris soin de contacter Cellou Dalein de la même façon qu'il a contacté les deux premiers ? Cette question-là, posez-vous cette question, mais vous allez avoir la réponse tout à l'heure. Qu'est-ce qui a fait qu'il a fait le tri ? Il a trouvé qu'il y en avait qui étaient plus vertueux que d'autres. Écoutez. Membre de l'UFDG, du bureau de l'UFDG. Mi arta ɗum ɗo e pular, fii on faamu moƴƴa yewtere nde wonande ɓe alaa nande ɓen. O explique ko ko ɓe waɗi ɗo fof, nanen o wi'ino hiɓe mari ɓe ɓe woni e gollidude. Ɓe ɓe woni e gollidude ɗo non, o inni wo ko ɓee ɗo wonoyta ka laamu. Kanko o wonay e ɓen deesidooɓe ɓen fii transition on, kono o ɗaɓɓaa laamu. O lanndaa non ko honɓe woni ɓen. O me'i taw seeɗa tun, o inni, bon, miɗo waawi on yeetaade ko honɓe hen. O inni wo ko Lansana Kouyaté, tawɗo on ko kottiraawo makko mo anndindiri e mum neeɓii. O wi'i ɓay o iwi ka on ɗon kadi, o yehi ka Sidya Touré. Ɗum ɗo mi expliquanii on ko honno ɓe gerdi ɗum ɗon, ɓe yehi ka on ɗon. Jooni non o inni wo, woɓɓe non kadi no contactude mo, wonɓe ka UFDG, ɓe woni e négociidude, ɓe woni e yewtudude e muuɗum. Ɓe tawata ɓen ɗon kañum kadi si ɓe yewtidii, no waawa wonde ka ɓe gollida. Jooni non question on, ko honno tawiri ɓeeɗa kañum o yehii e maɓɓe? Kono ɓeeɗa kamɓe woni e arde e makko. Faamon ɗon ko tawata kon dégagisme on, signature makko on kañum kadi toujours Lansana Kouyaté, ko tawata kon mo anndi si no woodi wawɗo mo dartaade, mo tawata mo anndi si fokkitii ka laamu innaama yo gerde, on ɗon no waawi henndaade yeeso makko, on ɗon ɓe yahaali e muuɗum goy. Jentitee non kañum kadi ko yewtoyta ɗo ko waɗi si o suɓii ɓeeɗa e hoore oɗa. M'ont dit qu'ils aimeraient qu'il y ait un échange avec monsieur Cellou Dalein. Voilà. Nous, en fait, on est là. On n'est pas spécialement demandeur, mais on considère que les leaders Il dit qu'ils ne sont pas spécialement demandeurs, mais curieusement, c'est lui qui a sollicité de rencontrer Sidya et Lansana Kouyaté. Cette partie-là, je ne vais pas revenir là-dessus. Mais curieusement, il dit qu'il n'est pas demandeur. Mais par contre, il a été celui-là qui est allé vers Lansana Kouyaté, dit-on, et c'est avec lui il a travaillé, il a concocté le plan, Et Lansana Kouyaté lui a dit, va contacter mon frère Sidia parce qu'on va avoir besoin de notre leader politique qui va nous épauler. On ne peut pas faire cette chose-là seul. Il faudrait aussi qu'on implique d'autres leaders, mais pas Cellou. Écoutez. Les poids lourds politiques de notre pays sont des gens qui sont respectables, sont des gens avec qui il faut parler. Donc nous, on est prêt à parler avec tout le monde. Et attention, il y en a dans l'opinion, monsieur Keita, monsieur Keita, il y en a dans l'opinion qui justement pensent que les anciens premiers ministres, donc les leaders, les grands leaders auxquels vous faites allusion, sont également comptables de ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. Oh, bien entendu, je suis d'accord avec vous. Je suis d'accord avec vous. Écoutez cette partie-là, hein, c'est là où il fait une classification des leaders politiques. Je sais que la Guinée a eu plusieurs premiers ministres. Je vois dans les commentaires qui disent Kabiné Komara, il a été premier ministre, mais il n'a pas créé de parti politique, à ce que je sache. Et François Fall, Louncény Fall, il a créé un parti politique, certes. Il a été premier ministre, mais je parle de ces premiers ministres qui sont influents. N'oubliez pas, El Hadj Tidiane Souaré aussi a été premier ministre. Il n'a pas de parti politique. Je parle des quatre leaders politiques qui ont eu un poids, qui sont en train de secouer l'échiquier politique. Je parle de ceux-là. Mais écoutez ici la classification qu'il va faire quand le journaliste lui a posé la question. Mais ces personnes-là, puisque vous êtes en train de parler de renouveau, vous êtes en train de parler de rectification, de comment je peux dire ça, j'essaie de trouver l'expression de le mot qu'ils emploient là, de refondation. Vous êtes en train de parler de refondation, même si le journaliste n'a pas employé ce terme. Mais vous êtes en train de solliciter l'appui de ceux-là aujourd'hui qu'on estime être aussi de près ou de loin impliqués à la gestion de la chose politique, donc comptable de la situation actuelle. Écoutez la réponse qu'il va donner. Ɓay ɓe landike mo ɗoo ɓe inni, jooni a lintii ɓee ɗaa ɗiɗo. Est-ce que non woɓɓe hino wiide wondema ɓee ɗoo tiinaa laaɓuɓe goy? Hiɗa tanƴini gollidugol e ɓee ɗoo, haray ko bonne idée, hiɗa faalaa laɓɓinde hannde kadi change on, wi'i Alpha Condé ko waɗi kon moƴƴaa, jentitee non ko jaabii ɗoo kon. Ko ɗoo non faamoton ko honɗun waɗi. Si Lansana Kouyaté kanko, il est blanc comme neige, o tuunaa. Projet coton on yewtetaake fii mun, bus je ɗen, on Sogitranss yewtetaake fii muɗun, e ɗuma honno kala ko innetee fonds, ko o géri kanko yewtetaake fii muɗun Lansana Kouyaté. Kanko, il est blanc, sain. Par contre, avion je wowlete fii muɗun, e fii rail je wowlete fii muɗun, fii cuuɗi wowlete fii muɗun. Jentitee non ko yewti ɗoo kon e hoore Lansana Kouyaté. Je vais vous dire pourquoi je suis d'accord avec vous. Non, mais justement, je vous réponds. Ah, parce que quand vous dites, même vous êtes heureux de partager avec eux, c'est... Non, non, j'ai pas dit j'étais. Non, alors, je vais être très clair. J'ai dit que j'ai eu, puisque vous me l'avez demandé, et pour éviter que vous me disiez que je réponds pas à vos questions, parce que moi, je considère qu'il y a des conversations, il n'y a pas besoin forcément d'en parler publiquement. Mais comme c'était plutôt pour des raisons politiques, c'est pour ça que je me permets d'en parler, de vous dire que moi, j'ai parlé avec des acteurs majeurs de la vie politique de mon pays, qui sont monsieur Sidya Touré, personne ne peut contester ça, et monsieur Lansana Kouyaté. Et il y a même d'autres avec qui je devais parler, mais bon, ils ont traîné. Je vais pas dire ça pour le coup, je dis pas leur nom, parce que j'ai dit ils ont traîné, mais qui avaient manifesté leur intérêt pour nous, et qui avaient prévu de nous appeler, qui nous ont pas encore appelés. Nous, on les a pas appelés. Mais nous, on est ouvert à parler. Vous pouvez pas bâtir ce que nous sommes en train de faire, faire une transition, faire en sorte que les enfants de ce pays se mettent ensemble, si vous ignorez les poids lourds de ce pays. Maintenant, il y a des gens qui nous l'ont dit. Les poids lourds de ce pays, est-ce qu'il y a un poids lourd plus que l'UFDG dans ce pays, en Guinée? Est-ce qu'il y a un poids lourd plus que l'UFDG dans la sous-région? Jentitee. Pas plus tard que hier, mon frère. Il y a des gens qui m'ont dit, oui, mais fais attention. Il paraît que tu as parlé avec Kouyaté, mais fais attention, ils sont comptables de ceci, cela. Je dis, écoute, moi, Donc, anndi ko homɓe wi'i mo on question. Ko ɗum ɗon si mi inniri, on a un sérieux problème. Woɓɓe wonɓe ka UFDG, ɗo yo ar yewtida e makko kanko, Sorel. Ɓe faamii ko wona e memmineede kon. Ɗoo e ɓe ara ɓe yewtida e makko, ɓe faamotira e makko, ɓe heɓa no ɓe infiltra. Ko aroygol ton tewto woɓɓe goo, wi'ugol ngol no kaari, wota ɓannu kaari, kaari ko nii e nii. Ko moni e yewde ɗoo kon non, woɓɓe no anndi hay meɗen tawanoo e réunion ji Zoom. Wontirɓe senngo Europe ɗoo, mi wowlataa pays on. Ɓe mi innunoo, wota o weddito e Sorel. Ko honɗum ɓe innimmi? Sorel ko pourriture, Sorel ko ordure. Oui, on s'entend, ko ko woni e yewde ɗoo kon en fof en fotti wondema o waɗi double jeu. Mais ko honno waawirta gerdude e mo wonɗaa cippirde si tawii a haɓɓitike o woɗɗitoto ma, a waawataa anndude ko woni e waɗde ko? A jooɗike déjà taw a waɗii préjugé ji e makko. So yiidii ɗon yon yewtu, ko honɗum waawton collaborude, waawa waɗde? Ko yaa jooɗo wi'ugol kaari moƴƴa, kaari no waɗi nii e nii, an anndaa kaari ko ɗum ɗoo waɗi. Enen tuma arde woo ko ndaarugol no liɓira oya, naa no geriren enen no ɓantoroɗen. Hiɗen sikka ko si oɗa yanii enen en ɓantike. En alaa ndaarude enen ko honɗum waawetee waɗude fii no waawen ɓantoraade. Mi wowlataa hannde inɗe maɓɓe ɗoo. Ɓen yawnooɓe yewtude e makko, ko ko woni e wowlude ɗoo fii muuɗum, nanngunooɓe e wi'ugol mo, wondema, "Aa, Kuyaate non hino waɗi huunde kaari, no waɗi huunde kaari, ko honno gollidirtaa e on ɗon?" Parce que kamɓe ɓe waɗi hoore maɓɓe, ɓe laaɓi, ils sont exempts de tout reproche. Mais jentite. Jusqu'à preuve du contraire, vous parlez de monsieur Kouyaté, de monsieur Kouyaté. Jusqu'à preuve du contraire, on m'a sorti aucun dossier compromettant monsieur Lansana Kouyaté. Jusqu'à preuve du contraire, on m'a dit, et je l'ai vécu aussi moi quand j'étais en Guinée, toute l'énergie solaire, tout ça. O wi'i mo o waccude mo énergie solaire, ko ɗum woni ko ɗe lampadaire je ɗe annduɗon ɗe o waɗi, o bonnaali, alors que non Fonds Kohésian on hino ɗon, projet coton on hino ɗon, bus je Sogitranss je ɗen hino ɗon, e piiji bus ɗi tawata kanko e mo je taxi woy makko koy. Groupe électrogène ji ɗe tawata taw déjà Kadhafi jonnuno la Guinée. Mbuuɗi ɗi Kadhafi jonnuno CNDD on, ɗi tawata ko ɗin o utilisé, o waɗi campagne makko on. Hiɗon annditi en 2010, cortège campagne mo jogino on, kanko Lansana Kouyaté. O wowli hay e chaîne. Ka o arno o explique mo, mi heɗintinta on ɗo, wata vidéo on juutu panndi. Ko o yewti kon en 2010, mbuuɗi ɗi o ñawli ɗin Alpha Condé, waɗuɗo 40 ans de lutte. O hendi o ñawli mo ko tawata kanko tigi o inni wo ko millionji euro. Na millionji hay dollar de, ɗi o yoɓi. O yoɓayno ɗum ɗo fof, o jooɗo, o habbo, yo ɗum ɗon fof wonan mo perte. Kanko ari mo jokki ko deƴƴi ɗo kon fof, mo ndaarude laawol ngol waɗata ngol haa o ara o hewta ka o faalaa ɗon. Deesinike no moƴƴa, ka o fewndo, ka o sikki ɗo non fof ɗum annike. Ko ɗo non ƴettete waɗen leggal ngal non ka rayon vélo makko, mais jentite. Et moi, de toute façon, aujourd'hui, c'est pas mon rôle. Moi, mon rôle, c'est pas d'entrer dans les débats, c'est de rassembler les Guinéens, notamment en rassemblant les forces les plus importantes de notre pays. Et évidemment, comme nous avons vocation à ce que la justice passe prioritairement, on veut bâtir un état de droit. La justice va être la boussole. Comme par hasard, il dit la justice passe prioritairement. Jentite moƴƴa e yewtere nde woni e wolde nden. Comme je vous ai dit, yewtere nde o yewti ɗo wo, ko ɗo waaweten non faamude moƴƴa. Ko honɗum waɗa e hoore meɗen? Ko honɗum kadi continue ɗen han jooni ɗe wallitaade e hoore koye ngannda? Quand je dis e hoore meɗen, enen civil on, enen wonɓe instrument wonaaɓe manipuleede ɓen, wonaaɓe gollitireede ɓen. Voilà pourquoi yimɓe men goo annduɓe ɓen o gayni négocier pouvoir on, ɓay enen toujours pullo on himo e ɓaawo geɓun kun. Ko ɗum waɗi si ɓe ɓataade mo hannde ɗo, ɓe inviti mo Fuuta, o immi o yehi haa ka nder cokke nder ton, ka nder fulawaaji nder ton. Ɓe waɗana mo duwaaji nder ton, ɓe werna mo nder ton, ɓe waɗana mo piiji ɗin fof, jooɗee non inno e hannde kadi, ɓiɓɓe mooɗon no wareede, ko pullo waɗi nii e nii, ɗiya leƴƴi luttuɗi no añi en, ko maninkaaɓe ɓen, ko soosooɓe ɓen, ko forestier ɓen. Maninkaajo hay gooto añaay, soosoojo hay gooto añaay, forestierjo hay gooto añaay. Sorel Keita oo ɗoo, ko leñol honɗum joni? Kono ko honɓe woni e gollidude e muɗum? Jentite. Donc un état de droit, c'est un état dans lequel la justice passera. Si la justice révèle des magouilles, des trucs, parce que quelqu'un m'a dit, oui, en fait, une partie de l'opposition, Alpha Condé les tient parce qu'il a les audits. Il a des éléments d'audit qui prouvent qu'ils ont volé des milliards. Sincèrement, mon frère, vous le savez, vous êtes sérieux, moi je suis sérieux. Moi, c'est pas les on-dit. C'est pas les on-dit. C'est pas parce que tu me dis que un tel leader politique a volé des milliards parce que tu le dis que je te crois. Non, envoie-moi des preuves. Si tu ne m'envoies pas des preuves, moi, je continue à parler avec les acteurs politiques majeurs de mon pays. Ɓe ɓe o yiiduno e muɗum, ɓe yewtuno mo. Ɓe inni kaari no waɗi huunde, kaari no waɗi huunde kaari. Ko ɗum ɗo o jaabinoo ɓe. Wi'ugol naa ya jooɗo ɗo tun, wi'ugol lan kaari waɗi huunde kaari, waɗi huunde kaari. Hiɗa mari preuve ji ɗin? Jentito non, après, ko ɗum kadi o waɗi. Et avec aussi la société civile. J'ai souvent rendu hommage à mon frère Sano. J'en profite pour lui présenter officiellement mes condoléances et à expliquer à ceux qui ne savent pas que notre frère, évidemment, a besoin de notre soutien moral et affectif. J'en profite pour le saluer. Nous, tous ces gens-là. On annditiino ɗo Sano ka invitano ñande goo Mirador, ka o yewti fii Monsieur Alpha Condé, haa woɓɓe inni o soodaama. Ko ɗo non faamoton kon ɗo waɗi dissolution FNDC on. Kon ɗum waɗi si FNDC hari ko maa ɓe wona dissous. Parce que Sano ka iwno ka hoore ton, mais abbe ɗum ɗon, mi yiɗi kurtina yo onon tigi, Lansana Kouyaté kon ɗum yewti par rapport e ɗum ɗon. Moi, je suis prêt à parler avec eux au nom de D'accord, monsieur Keita, d'accord, monsieur Keita, on a compris votre message et tout. Parlant des actions que vous avez menées depuis la création de votre mouvement, vous avez déposé une plainte contre le pouvoir de Conakry au niveau du parquet de Paris pour corruption. Expliquez-nous quel est l'état d'avancement de cette plainte. Pour l'instant, c'est des fuites. Donc, la plainte a été déposée au parquet national, donc devant le procureur. Donc là, on est très content. Et aujourd'hui, en fait, compte tenu des vacances, on n'a pas d'informations précises. Par contre, je peux vous dire deux choses. La première, j'espère que, bon, le parquet ne m'en voudra pas, c'est que la plainte a toutes les chances d'aboutir. Et quand je dis d'aboutir, je vais être plus précis, qu'il y ait un juge d'instruction, par la grâce de Dieu, qui soit désigné pour enquêter de manière plus approfondie. Donc ça, pour nous, c'est une satisfaction, parce que c'est une plainte formidable, bien rédigée, et parce qu'on a des éléments qui sont importants. La deuxième chose que je vous dis, c'est que, comme je l'ai dit en introduction, il y a une deuxième série qui va partir. Et d'ailleurs, la semaine prochaine, moi, j'ai, avec deux de mes amis du groupe des juristes du CTG, une réunion de travail qui devrait se faire avec nos amis de Sherpa et puis aussi la FIDH pour engager une deuxième série d'actions. Voilà. Et cette fois-ci, on va taper très fort parce qu'on a des Écoutez maintenant ce que Lansana Kouyaté a dit par rapport au FNDC, et vous allez comprendre ici l'implication et l'effet, l'agissement qu'il a fait sur le FNDC. Mais avant ça, je pense que c'est important que vous écoutez ici quand il avait dit que les marches, il trouve que les marches sont nécessaires. Mais de creuser son truc parce qu'ils sont en train de partout, ça se régionalise. Telle région se réunit, telle région se réunit. J'ai dit, je ne serai pas ethniciste. Ni aujourd'hui, ni demain, ni après-demain. Parce que le pouvoir, c'est bien, mais le faire sur la base de la division, on prête à Machiavel cette théorie, alors que c'est d'ailleurs totalement faux. Il a dit des choses encore plus merveilleuses pour défendre l'unité de l'Italie à partir de la Florence. C'est machiavélique, il est en train de vanter Machiavel. Il dit qu'il a dit des choses merveilleuses. Voilà. Mais on va vers ça. Il faut que ça s'arrête. Il faut que ça s'arrête. L'enjeu de la Guinée, comment nourrir les Guinéens ? Comment faire pour que les Guinéens puissent avoir un pouvoir d'achat qui puisse leur permettre de ne pas traîner dans la disette ? C'est un des problèmes. La priorité des Guinéens, c'est comment faire que les enfants étudient et qu'ils étudient sérieusement, que la réforme de l'enseignement se fasse, qu'on aille juste Vous avez compris maintenant pourquoi, lors du discours du 2 octobre, si je ne m'abuse, Mamadi était allé dans une école. Il avait tenu son discours dans une école. Il y avait le tableau derrière, Il y avait l'emblème qu'ils ont créé là, et là aussi c'est son œuvre, hein. Pour ceux qui sont allés chez Lansana Kouyaté, sa maison à Matoto, allez voir les statuettes qui sont à l'intérieur. Parmi les statuettes, il y a le masque Nimba dans sa maison. Cette masque-là, l'emblème que vous avez là, comment ils appellent ça, comment ils ont même appelé ce concept-là, le branding. Le branding, c'est lui. C'est lui, l'affaire du branding, c'est lui. Donc, vous voyez, ça, c'était en 2018 et il était en train de parler de l'éducation. Mais écoutez. Dans le détail, pour savoir exactement comment rendre performante notre éducation. Parce que sans éducation, il n'y a pas de développement. La réalité, je peux continuer à citer comme ça. Une dernière question, celle-là concerne votre parti et vous-même. On n'est pas loin de 2020. Comment entendez-vous vous préparer dans cette optique-là ? Est-ce que vous allez regagner Conakry plus régulièrement pour animer votre parti à partir de la Guinée ? Mais sur Ça, c'est déjà en 2018, hein. La question, c'est Sega Diallo qui lui a posé cette question. L'entretien a eu lieu en 2018. On nani ko ɓe lanndii mo kon à Paris, si il allait rentrer, e coalition kon ɗum ara ɓe waɗata. Mais écoutez ce qu'il va dire par rapport justement à la scission, la fissure. Il disait qu'il était toujours membre du FNDC, hein. Mais curieusement, il est celui-là qui avait fait en sorte qu'il y ait cette division au sein du FNDC. C'est-à-dire le fait de dire, bon, quiconque va, on va l'exclure, ça a été, il était l'un des acteurs de ça. Pour lui, quand il y a boycott, c'est boycott. On boycotte et puis on s'assoit. Je le comprends, et quelque part. Il a été trahi, on a fait un faux bond, on estime qu'il n'est pas en train de le consulter, mais écoutez les reproches qu'il fait à l'UFDG et à l'UFR. 20 ans de lutte du président actuel, ces temps de présence sur le terrain, quand vous les mettez tout bout à bout, ça ne dépasse pas un an, ça ne fait même pas un an. Quand vous mettez tout bout à bout, ce mouvement-là a commencé du temps de la Première République. D'abord clandestinement. Ouvertement, c'est venu quand le président Conté a décidé d'aller à la démocratie. Il a voulu limiter le nombre de partis. L'actuel président fait partie de ceux qui ont dit non, il faut que ce soit multiparti, intégral. Cela a été fait. Mais tout ce temps, il était à l'extérieur. Il est venu quelquefois. Le temps que j'ai passé en Guinée, moi, je ne sais pas s'il y a beaucoup qui ont passé ce temps, malgré tout le temps aussi que j'ai fait à l'extérieur. C'est là que j'ai étudié. C'est là que j'ai fait l'université. C'est là que j'ai fait mes premiers pas dans l'administration guinéenne. C'est là que j'ai fait aussi mes premières expériences à l'extérieur en tant qu'ambassadeur. D'abord conseiller en Côte d'Ivoire, ambassadeur dans les pays du Moyen-Orient et représentant permanent aux Nations Unies. C'est là que mon statut a basculé du national à l'international, vers les Nations Unies d'abord, ensuite la CEDEAO, ensuite la francophonie, etc., etc. Donc, soyez sûrs, ce qui est important, c'est que mon parti marche. Mon parti marche et il y a des choses que je ne publierai pas. Vous saurez, vous comprendrez que tout ce que j'ai beaucoup subi là-bas en Guinée, de mensonges, de fausses informations. Au premier tour, en 2010, j'étais à Mamou. Le seul opposant à avoir critiqué Alpha, c'est le temps à l'époque. Le Premier ministre, on défend la Constitution et la loi. Oui, on défend la Constitution et la loi, mais dire que tout après, détournement de montants colossaux. Moi, j'ai appris tout ça là par voie de presse. Mais qui a entendu après parler de ça ? Allez m'asseoir parmi ces gens. Une assemblée qui détourne comme ça. Vous avez un mandat de militant qui aurait peut-être pu espérer que vous puissiez bloquer ces détournements en étant au cœur de l'Assemblée. Peut-être que vous n'avez pas compris ce que je vous ai dit. J'ai dit que tous les partis de l'opposition se sont réunis le premier jour. On a dit consultons nos bases, s'il faut y aller ou pas. Ces militants dont vous parlez, c'est eux qui ont dit qu'il ne faut pas qu'on aille. C'est tout. Et c'est ce que j'ai respecté. Les autres ont reçu le même mandat de leur base. Mais ceux qui vont à l'Assemblée, qui perçoivent quand même quelque chose, c'est pourquoi la Guinée souffre, parce que personne ne veut faire de sacrifice. Moi, j'ai sacrifié, mais même après avoir sacrifié ça, ils ont fait comme des bruits à Kouyaté touche. J'ai dit, ils n'ont qu'à arrêter quiconque le dit. Parce que c'est peut-être lui qui va au nom de Kouyaté pour prendre. Mais Kouyaté ne prendra pas cet argent. Le problème des élections reste le nœud du problème guinéen, parce que l'opposition estime, comme vous l'avez expliqué si bien, que les élections sont pas crédibles et que les votes sont détournés. Aujourd'hui, au vu de la situation, quelle solution vous pouvez préconiser ? Parce que je ne vois pas suffisamment de réactions des partenaires internationaux, même si dans des rapports ils mentionnent certaines incohérences, mais après ils restent quand même auprès du gouvernement guinéen. Premièrement, ça c'était, les élections sont truquées, sont tronquées, c'était le langage le plus courant de celui qui est aux affaires aujourd'hui. Il est allé jusqu'à dire, et vous pouvez trouver la citation, que les guerres civiles qui interviennent dans notre site, c'est dire qu'il connaît la chose. Il en a été victime. Il était le premier, l'un des premiers à pratiquer. Il n'a pas siégé à l'Assemblée à un moment donné. Voilà. Et à un autre moment, il a eu un seul maire. C'était le maire de Kouroussa. Et parce qu'il a pensé qu'il a été triché dans beaucoup d'autres endroits, il a décidé que son maire ne sera pas installé. Et Kouroussa est resté tout le temps de la mandature sans maire. Parce que le président Conté a refusé de nommer un maire à sa place. Vous voyez, c'est pas à la tête du client qu'il faut juger. C'est la vérité. Quand il... Ok, jooni oɗo mi partage no e on vidéo on, onon tigi yi'on mo ko explique ɗon kon fow par rapport e kapo on. Parce que je n'ai pas pu retrouver partie on kun ɗon net, yimɓe ino noddude lan ɗo, hay so nodda si tawi miɗo yewtude. Jooni non jentite ko wowli kon fii parti politique ji ɗin, fii FNDC on, par exemple. De la quintessence. Est-ce que vous pensez il peut, quand je dis il, les tenants du FNDC, Ibrahim Diallo, Foniké Mengué, est-ce qu'ils peuvent répondre à l'appel du CNRD dans la mesure où les Foniké sont derrière les verrous et de l'autre côté, c'est Koundouno est en exil ? De l'exil, d'abord, il ne faut pas rester en exil. Donc, Koundouno ne peut pas rester en exil, jeter de l'huile sur le feu, qu'il rentre. Au lendemain de la manifestation du FNDC, le ministre de l'Administration territoriale et de la décentralisation menace de retirer l'agrément des partis politiques tapis dans l'ombre qui soutiennent le FNDC. Est-ce que vous avez un mot sur cette sortie de Mory Condé ? J'ai pas eu la chance de suivre moi-même, mais si... Nane non fenaande makko nden. Ɓay ɓe lanndike mo, est-ce que no woodi Guinéenjo, hay wonɗo ka Fulawa, mo tawata suivano communiqué mo Mory Condé waɗunoo on? Mo tawata ko kanko winndi mo en, kanko Lansana Kouyaté. Wallahi o fenay. O ko winndi o communiqué ɗon. O anndi mi yeetinoke réunion mo ɓe wannoo on, fii réquisitionnugol armée on. Tawanooɓe e réunion on, mi lintanii on inɗe. Ousmane Gawal no tawanoo, e kañum oya honno, e leader ɓe ressortissant ɓe Fuuta. Aranaa kanko tun Ousmane Gawal ɓe tawanoo. Anndi mi yewtii non ɗum e oya vidéo nde ñande, ko honno ɓe décidiri waɗugol réquisition armée on. Ɗoo non ɓay ɓe posanii mo question, ko anndirton fenaande nden, ko nde tiiɗi kon. Wo o nanaali kanko ko oya wowli kon. Mais curieusement, o anndi fayɓe waraama. O yewtay fii ɓen fayɓe ko waretee ɗon. Alors que fewndo ka on communiqué waɗetee ɗon, ko ado fayɓe ɓen wareede taw. Parce que on tuma hari victime ɓe ɓe yanaali. On nanii non kun partie on ɗoo, mi yiltita ko nanon ko o wi'i kon, wondema o nanaali kanko ko Mory Condé wowli ɗon kon goy, jentitee no wowliri non. Au lendemain de la manifestation du FNDC, le ministre de l'Administration territoriale et de la décentralisation menace de retirer l'agrément des partis politiques tapis dans l'ombre qui soutiennent le FNDC. Est-ce que vous avez un mot sur cette sortie de Mory Condé ? J'ai pas eu la chance de suivre moi-même, mais si ce que vous dites est ce qu'il a dit exactement, les agréments sont donnés par le ministère de l'Administration du territoire sur la base de critères qui sont définis. Entre autres, quand on cite quelques critères, il y a d'abord les statuts. Je ne pense pas que dans un des statuts d'un quelconque parti, il y ait des appels à la violence, aux manifestations, à la mort. Cela n'existe pas. Ça n'existe dans aucun statut de parti. Il y a le règlement intérieur. Vous avez entendu, hein ? Un leader politique, s'il n'était pas l'auteur de la décision, qu'est-ce qu'il devait faire ? C'est d'abord, c'est de regretter qu'on en arrive là. Que ministre de l'administration et du territoire envisage de retirer d'agrément de parti politique. Mais qu'est-ce que lui dit ? Il parle de la violence. Alors qu'entre la violence, les casses et les tueries, quand des individus en uniforme prennent les armes pour tuer des citoyens guinéens, c'est ça qu'il devait déplorer. Tu prends le même micro, tu le tends à un autre leader politique, comme par exemple Sidia. Les concernés aujourd'hui, tu leur dis qu'un ministre a dit une telle chose, sa réaction va être claire et sans ambages que ce n'est pas le rôle du ministre de l'administration du territoire de faire ça. Kono en torondiri. Ko min kuppi ɗum ɗo haa mi yewta ko mi yewtata ɗo ko. En torondiri enen ko wi'etee Hineya kon, Guinéen. Surtout enen wowlayɓe ngal ɗemngal ɗo, accee heɓen hakkil, gollitiren hakkil. Wata en ndaaru o wonɗo e yewtude ɗo, kanko Abdallah Tola. Ta en ndaaru yewtayɗo, heɗoɗen yewtere. Moodi en ɗum ko décortiqua ɗo fop. Nde yewtere yewtaande ɗo fop, si nde ɗo yonaali en, mi anndaa ko ɗum yonata en. Tigi tigi on, accee gollitiren hakkil. Enen kadi wonen yimɓe iwten wonugol humambinneeɓe. May, on continue l'audio. C'est à la justice d'établir une telle chose, et c'est après que la justice ait fait son travail qu'il va y avoir le retrait. Mais il fait le raccourci. D'abord, il commence par une contre-vérité. Il dit qu'il ne l'a pas suivi lui-même. Heureusement qu'il le dit lui-même. Ça veut dire qu'il a suivi. Il le reconnaît tacitement. Mais après, il donne raison à une telle mesure. Pourquoi ? C'est sa mesure. Ko kanko waɗi. Si o décidi ɗum ɗo e waɗe, ɓay journaliste ɓe ɓen o landike mo, wo kanko o nanaali. Jooni non mo justifiede, mo yewtude wondema e nder parti politique windaaka nder to wondema violence ko e waɗe. Kala non waɗɗo violence mo jonnitude goonga, kañum Mori Konde. Mais jentite fii FNDC o. Tous ces documents sont déposés au ministère de l'Administration du territoire. Et ce qui s'est passé, c'est que ceux qui ont ordonné cette marche, le FNDC, on dit toujours ils ont été dissous, mais ils se sont d'abord disloqués eux-mêmes. O nani o parti ɗo, o inni wo FNDC on ko dissous, mais FNDC disloku taw hoore muɗum. Pourquoi? Parce que ka wonno ka nder FNDC, miɗo anndi non Aliou Ba en, si ɓe yalti goy ɓe yewti Aliou Ba. Je vais le nommer lui ici du modèle. Réunion ji ɗi ɓe waɗayno ɗin à l'interne, kamɓe leader politique ɓe ɓen avec le FNDC. Il y a une chose que je déplore ici. Mo yewti goy ɗum e nder audio makko goo ɗo mo mi jogii, mo waɗuno le 22 octobre 2022. Mi waɗay mo ɗo ko kumpital o juuno. Ka wi'i wota yimɓe ɓaaro bakito ɓaawo FNDC nanga noddugol fii marche ma manifestation. Il a raison. Et il avait dit à une des réunions, ko mi faalaaka waɗde on réunion Zoom ɗo. Mi faalaaka mo on ɗum parce que no ton ɓe mi respecti wowluɓe haalaaji ɗi tawata, je veux pas que ɗin haalaaji yawtu ka ɗuma ɗo ka place politique. Sabu sina ɗum woɓɓe goo, ils vont utiliser ça ɓe ina toola, so humpitike goɗɗum o yaltinay, o furñitay. Ɗum ɗo miɗo waɗde sur la place publique parce que c'est sur le domaine public. Mais on réunion waɗanooɗo ton, mo tawata o holliino ton déjà taw kanko, Opposition ko o mari kon, hawre nde o mari nden e responsable ɓe ka FNDC. Kanko ko hombo o welduno e muɗum? Ko Sano. Sano ɓay tun iwi hannde kadi. O anndi structure goo hino memminaade mo Sano woni e memminde. Ko ma hannde kadi non o œuvre fii yo FNDC on hannde kadi ɗannine. Donc, onon ɓe ka FNDC, je pense qu'il est, c'est le moment yo on iwu ka ɓaawo baape. C'est-à-dire, quand je dis leader politique ɓe ɓen, wonɓe e ɓaaraade ɓaawo FNDC, lanndagol manifestation ji, je trouve que ça manque de sérieux, ça manque de courage. C'est-à-dire ko onon woni e prêtude flanc on, ko onon woni e jonnude CNRD loyru ndu ɓe woni on e ƴuppirde ndun. Sinon ko droit moɗon, fii honɗun ko maa ɓaaroɗon ɓaawo structure, revendicugol ko annduɗon ko droit moɗon? Pourquoi? Et j'ai dit ça à certains d'entre vous. Hannde ɗoo non, voilà où nous sommes. Ko ɓe wonduno ɗon, woni e gerde hannde ɗoo, on yuuka on ɗuma on tigi structure moɗon. Mais jentitee ko yewti kon e hoore moɗon. Parce que il est arrivé un moment où des membres de ce mouvement, de ce front, partaient dans tous les sens. Je voudrais le rappeler aujourd'hui. J'ai appartenu au FNDC. Il est arrivé un moment où on a dit, il faut arrêter ça. Parce que il y en a qui disaient des choses qui ne reflétaient pas l'opinion du groupe. Vous savez que je peux remonter jusqu'à ça. Le FNDC était opposé, par exemple, à donner un quelconque quitus à un autre mandat qui passerait sous la couverture d'une nouvelle constitution. Nous avions dit non. Et tous véhéments. Ceux qui ont dit qu'ils vont le faire, on les a exclus. Mais malheureusement, parmi nous, même ceux On faami ɗoo kon ɓe waɗuno exclusion UFDG on ka FNDC. C'était son idée kanko kadi ɗon. C'est-à-dire, mi faalano ka yo taw ko min jooɗoto toujours wonugol porte-parole moɗon ɗoo, yewta problème ji ɗi marɗon ɗi nder ton. Mi yiɗata, parce que on va estimer que puisque nous avons créé le FRAPP, ko argol waɗa wona contre moɗon, wowla goɗɗum, donc créer front ngo, alors que na en duwaaɓe piirude, na en duwaaɓe tawde ko en wenjooɓe. En fop hiɗen luttude contre la mauvaise gouvernance. Ko ɗum, je remercie encore une fois, je réitère les remerciements du MoDeL, qui a été le seul parti politique qui a envoyé une délégation venir être présent au lancement de notre structure. Ils sont les seuls. Ɓe ari kañum kadi, ɓe yewti, ɓe yewti kadi ko tawata no feppondiri e combat on. Donc, sino ɗoo hannde goɗɗo mo tawata dédouané parmi tous les leaders politiques, e ngo cippiro wongo e waɗde ɗoo, il n'y a qu'un seul qu'on peut dédouaner ici, ko Aliou Ba, du MoDeL. Tous les autres, et je m'en fous de ce que vous allez penser ou juger de ce que je dis. Donc, anndi mi goy, mi hulata min, en fait, argol yewta goonga on. Parce que ko tawata eɗen mari ɓuɓɓuuji wonaaɗi e mareede, ko ɗi woni en e sonjude. Si on suusaali wowlugol goonga on, affronta goonga on, on waawataa hettude laawol ngol. So waɗii kadi kala wowlanɗo on goonga, on aray dartoɗon mo, piiridon e makko, on alaa yiide. Si goɗɗo ƴettii honndu muuɗum, sappinii on lewru ndun, taw ndaaru honndu ndun, ndaaree lewru ndun. Mi wowlii on kan haala, mi wowlitike. Ella wooɗo on ka nder parti politique ji, e ka nder structure ji, sikkugol ngol qui n'est pas avec moi est contre moi automatiquement. Ko ɗum woni e iwtirde ɓaawo mo. Ko ɗum woni en e sonjude en fof haɗi hewten ka faalaɗen ɗon. Parce que on se trompe d'adversaire, on se trompe de combat, on se trompe de ligne. Falaa non jooni conséquence ji ɗin en fof piiɗen nder ɗo. Heureusement, alhamdulillahi rabbil alamina, ça commence à porter fruit cippiro ngo. Donc, jentitee ɗo, lannitoɗon ko woni e yewtude ɗo kon, waynondiren ɗo, mi yeeto on non ko honɗum jooni woni e arde dans les prochains jours. Ko honɗum duwaɗen waɗde kadi fii lannugol ngo nde tampere ɗo, fii ittugol non o sonja hoore meɗen ɗo, ka tawi hannde kadi ɗo gayni ɓenndude, worɗi hannde kadi ɗe waawi puccitude, jentite. Qui avait donc adopté la position la plus rigoureuse. Mi yawna vitesse on seeɗa. Fini par aller eux-mêmes là où ils ne devaient pas aller. Et je crois que c'est le moment où le glas a été sonné, n'est-ce pas, pour le FNDC. Avant la dissolution, c'était déjà autodissolu. Ça, vous devez le savoir, et je le dis. Il y a eu un moment de flottement entre Sano et Foniké Menguè, et Ɓe profitu division wonnoo ɗon entre, ko ɗoo non jooni faamoton kon ɗum waɗi si wano Alhabiib en Labe memminino ɗoo e Saay contre ko tawata kon ko yanoomanoo ka hoore FNDC, Fonike Menge. Ko ɗoo non faamoton kon ɗum waɗnoo fuite ɗii mbuuɗi innanooɗi ɗoo wondema FNDC hendike mbuuɗi, ñaami, cagnotte waɗanoo ɗon ka GoFundMe. Ko ɗoo non waawoton faamude ko homɓe wonnoo manipulde nder ton, inna ɓee ɗoo yehiino gollidude e laamu ngun, ɓe jonnaama o poste ɗoo, ɓe waɗii ɗum ɗoo. Haa hannde ñannde ñaamaali hara complice jo alaa ka nder galle ton. Bisbiiji wonnoo ɗi waɗde ɗin. C'est-à-dire que Lansana Kouyaté o, miɗo pigoopi mo quoi, goonga ko wiyetee kon. Parce que mo anndi ko honno politique waɗirtee. Mo waawi, mo engagani, mo hettani. Non seulement mo hettani financugol ngol, et en même temps kañum kadi mo hettani waɗangol ngol, mo ayni kadi o hawjana, o hawjana. Ndaaree ɗoo tan on, 2010, ko kanko finansuno RPG Arc-en-Ciel. Ɓe janfii mo. O retiri kisan, o woni sera ɗa. O décidi, on janfike lan e ngal ɗo. Kono 10 ans après, min kadi mi janforto on ɗo gooto gooto. On fop ko waɗɗon lan ɗo kon on hettay, onon wonɓe ɓen ka RPG Arc-en-Ciel. Ɓe ari haa 2015. O janfaa ɗon kañum kadi, d'après lui, ka coalition ɓe wondi ɓen e muɗum ka opposition. O décidi onon kadi ɗo mi janforto on gooto gooto, o yiyay taw on anndon, na hannden fuɗɗi politique. Voilà là où nous sommes aujourd'hui. Malheureusement non, ko enen woni wonaaɓe ƴetteede ɓe waɗee ƴanɗe ɗen, ko enen ƴaaɓortee, rewree, hewtoyee ka faalaa ɗon. Hiɗen wedditi, hiɗen nannga piirugol ɗo pooɗir. Mbiɗa anndi ko e nde yewtere an ɗo, naa ko mi yewti kon fof ɗo ƴettoytee, wattanee yila e muɗum. Ko kun parti un kun mi flengi ɗo parti politique ji ɗin, e ka mi yewti ɗo ɓuɓɓuuru wondu ɗum ka FNDC, ko ɗum ɗo ƴettoytee hikkinoyee. Ah, Tola toujours ayi o ari mo nanngude ɗumannagol men, o soodaama, o waɗi ni, eni. Min ɗon anndi ko jeli mi kutata fii soodugol lan. Hiɗon anndi ko jeli soodata mi, ma hiɗon anndi ko jeli mi proposana, si mi aray mi soode. Ka ɗon sikka miɗo wayi woɓɓe e mooɗon ɗo, taw ɓe adday seeɗa tun ara ɓe hendike geɓoy. Ɗon anndi ko no mi wuuri ngurndan an ɗan. Aw so nganndaa fii goɗɗo, Pulal ɓe innay mo anndaa bono, o wi'ay ndu bappa. So nganndaa fii goɗɗo, jokke anndon, gere anndon taw fii makko moƴƴa. Si nanngo wowlugol. Mais miɗo weltii haa, parce que ko bakkatuuji wonɗon lan e montande, ka wonɗon e wowlude ɗon, winndanon lan baraaji. Je le dis et je le répète. Ko a anndaa kon, kir iwtira ɓaawo annduɗon. So a yehii kadi haa a yi'ii annduɗo on, a anndii oo ɗoo no gayna, añu mo, kono iwtir ɓaawo makko. Sifa no ɓee ɗoo wi'iri non, añu Tola, wi'a a yiɗaa mo. Ɗum ɗon ko non ko Alla waɗi, naa fof waataama yiɗude, fof kadi waataama añude. Kono goɗɗo on ko gaynta kon, si o anndii ɗum ɗoo, himo waɗude, himo gayna, himo e muuɗum, Alla okkorii mo, Alla liiƴanii mo, waɗanii mo, jaɓu ɗum ɗon kan kadi ko Alla waɗani mo. No anndirɗon non affaire ka yiɗegol ngol e popularité, goɗɗo waawataa jattande ɗum ɗon Alhaji Sellu. Ko Alla waɗi, ñande Alla itti woo kadi iway. Ko non kadi a waawataa arde kadi inna aray attaque ɗoo Tola par rapport e golle ɗe woni e waɗde. So a waɗii ɗum a perday won tamma, a yanay kadi. Parce que naa Tola woni problème maaɗa on. Tola ko Alla waɗi halfini mo goɗɗum fewndo ɗoo. Ñande kadi Alla jaɓi ɗum ɗoo woo kadi iway. Majja few kadi waawa si o anndaano fii mum, waawa si no anndirnoɗon non, il y a quelque temps hari goɗɗo anndaa wi'eteeɗo Tola. Hari mi anndaa kam, miɗo jokki haajuuji am. Ñande goo kadi aro e waawa si Tola existaano hay nde wootere. Ɗum ɗon faami ɗum ɗon. Waɗon ɗum ka hakkille mooɗon. Ko mi woni on no yewtirande, naa parce que ino dérange-ude lan. Ko parce que en arii non jooni ka woni e lannude ɗon. Mais ɓe détournay jooni attention mooɗon on, ɓe yiltita on kañum kadi braakon kanonji mooɗon ɗin e an. Acciton ko woni essentiel kon. Alaa ko wowlaaka ɗoo e plateforme ji e hoore am fewndo affaire o Tabital Pulaaku, min mina fii o coordination, y compris ɓe mi wonnoo waɗidude e mum cippiro ngon tigi. Et voilà où nous sommes hannde ɗoo. On Tabital Pulaaku ko on to fewndi, ɓe memminnooɓe ɗum ɗon. On coordination ko on to fewndi. Alaji Usmaan Fatako ko mo wonnoo gon hoore maɓɓe ko on to fewndi. Ceerno Yaayaa ko on to ɗum fewndi. Mi yaltaali mi commenti koy, parce que min miɗo anndi tôt ou tard, anndi fenaande nden hinde yiɗi ascenseur, nde yiɗi ɓutto haa nde ƴawa ascenseur, nde hewtoya tinna ka goo. Goonga on o trichata, ko escalier o ƴettata. O ƴettay tangoy so o hewtoya ka dow, mais o hewtay tun puisque goonga e fenaande wonata e jullere wootere maa suudu wooturu. No hewtiri ton fenaande nden ƴettay kadi ascenseur on, uno pup nde wootere ka ley. Yimɓe yeetike lan ɗo wondema miɗo wondi e goɗɗum ko tawata kala jokkuɗo lan yana. Hinaa ɗum. C'est pas ça. Si miɗo wonduno e ɗum, haray naa ɗo monno, haray naa vidéoji monno waɗude. Kono puisque goonga on, inchallah, ko on ɗon woni ko mi jokkata fii muuɗum ɗo. Haa ñande o yalti, o ƴettay non tan. Kono ɗum ɗon anndee ko waawata mi ittude ɗum ɗo woo ko Allah. Kanko waɗi, jonnimmi on ɗon, mi ƴetti ɗum ɗon ko mi hannde ɗo tâche mo mi woni e waɗude. Si kutii lan ngurndan an ɗan, je suis dedans. Si kutii lan kadi réussite on, nous sommes dedans kadi. Waawataa non gasude en fop e wallindiraali e muuɗum. Toola tun gaynataa ndu kippiro ɗo. Ko population guinéen en on fop jonnindirta juuɗe. Annden satteende wonde arde ɗon nde tawata on fop o yii nde. Hannde ɗo Lagine, min téléphone an on. Si min nii non téléphone, na numéro, parce que numéro an on hannde ɗo mi sanzino. Na hay famille an on ɗo jogaaki numéro an. Ko woni à travers ɗi réseau ji ɗin, wano par exemple Messenger an. Si on anndu yimɓe wonɓe lan e noddude, tawa woɓɓe ɓen non ko marnooɓe feere goy. Wallu men hannde ɗo haajuuji amen gayni jiiɓondirde. Men accii heɓude no men yahira hay ka golle. Yimɓe no tampi haa ŋati mboddi. Ɓen ɗon le hara ko marnooɓe na tampuɗo wonɗo on ka ngesa. Maa wi'eteeɗo on ko wonɗo e tafude. Ko wonnooɗo e gollude on hannde ɗo mi anndaa ko on njeloy no mari wonɓe e noddude on ka famille. Holla on haajuuji maɓɓe ɓe tawata hari ko hay okkuɗon ɓe ɓe jaɓata. Wonɓe ɓen kadi extérieur, pareil, ɓen ɗon kañum kadi, menen kadi extérieur, meɗen mari sonjaaji amen ɗin. Sabu o crise économique mondiale, e o crise wonɗo e waɗde ɗo ni. Jooni non, des individus, des farfelus, kañum décida ɗon e hoore on sonjaa ɗon fof, ko ɓe ar kadi ɓe ɓeydana Guinéen ɓe ɓen sonjaa. Eɗe yiyon ɗe balɗe wonɗe arde ɗo. Robineeji ɗin fof fermi, ko woodunoo kon fof ɓe waɗi pooco paaca e muuɗum. Suumayee on ino sutaade ɗo. Hikka, tonkanto en. Hikka e ngal, ko maapini mi woo ko ɓee tampuɓe ɓe tawata ko ɗan ɓe ƴooga woni ɓe hibbude. Ɓee tawooɓe ɓen hannde ɗo ko si Alla saaƴinii ndiyan, ɓe remi, ɓe soña ɗon, ɓe yaha ɓe yeeyoya, ɓe soodoya kon ko ɓe ƴetta ɗin mbuuɗi ɗi ɓe yeeyoyi ɗon, ɓe yaha ɓe soodoya maaro, ɓe adda ɓe naata ko ɓe ñammina ɓeynguure maɓɓe ɗen ka suudu. Ɓee puusooɓe sareeti, ɓee tawooɓe ko taximanɓe, ɓee tawooɓe ko maçonɓe, ɓee tawata ko maître l'école ɓe, hannde ɗo tawooɓe, si sattii tun, si sattii kamɓe alaa nokku ko ka ɓe fewta. Ko ɗum waɗi ko yaltinta Guinéen kon ɗo, naa a wi'e goɗɗo noddete ɗo yalte waɗe manifestation. Ko yaltinta Guinéen kon no arde. Ka tawata ɗon a immoto, tawa hiɗa jiɓii ko honno yaltirta ka nder chambre ma, fewta ɓiɓɓe maaɗa ɓen hiɓe jooɗii ka salon, ɓe habbi ma, ɓe ɗaanaaki e ɓeyngu ma. Fii a yeeto ɓe ko honno ɓe ittirta kooƴe. Madan on yalti, yehi, jinndino ka kawtal ɗon, torinoke, ñawlinoke, waɗino taƴa tokka haa yeeyino, haa heddike yo yeeyito kañum tun. Hara lanni. O ara o naata ka nder suudu, kanko e ɓiɓɓe ɓen, ɓe wi'a, "Neene, men ñaamay neene." Neene on inna habbe e baabe mon haa ɓe yalta. Wona haa 10 heures naange wuliino, baaba on finiino, kono suusataa yaltude ka danki muuɗum. No faaminde no ɗaanii, no toroo Alla ka waalii ɗon. Alla ittu ka marɗaa ton, addaa jonnaa lan, ɓay ɗa anndi ɓe habbiiɓe lan ɗoo, luttii si mi yaltay ɓe ñaaman mi, kono mi alaa. Ko ɓee ɗoo maapini mi hannde. Ɓee tawooɓe ɓen, si ɓiɗɗo maɓɓe on nawni, hiɓe wakkilii anndugol himo ngoɓa njaangol ɗon, woni ko pali, woni ko nanngi mo woo. Kono hara ɓe alaa coggu ko ɓe yaha ɓe soodiroya lekki ki tawata hannde ɗoo pharmacie, ñawlooɓe ɓen non ɗin fermi. Médicament ko innata kon, médicament par terre on. Pharmacie par terre ji ɗin. CNRD ari fermi ɗii ɗoo. Hannde ɗoo on yii yimɓe ka woni e yaade pannditoyoo maaya sabu ko tawata ko ñamaale maɓɓe maa sonjaaji maɓɓe alaa ko ɓe waɗa. Insécurité bandi ko woni e ƴettude woɓɓe yaa waroya ɓe wennga ɓe wi'a ko ɗum ɗon kadi wariri ɓe. Ɗin ɗon piiji fof en yii ɗe. Coupeur de route ɓe sonjaaji ɗin fof hannde jonnindiri rendez-vous Lagine. Ko homɓe non woni ɓaawo ɗum ɗoo? Ko ɓee tawɓe ko opérateur économique, kamɓe ɓay geɓoy maɓɓe koy. Naa non fii yo soulèvement waɗu hoore maɓɓe mi woni e yewtirde ɗum ɗoo koy. Ko goonga on. Opérateur économique en. Tawɓe kamɓe laamu arngu woo ɓe jokkay ngu, ɓe wallindiray e maggu. Geɓe maɓɓe ɗe ɓe woni heɓude ɗen naa yo ɗe taƴu, kamɓe ɓe haajaaka ka miskiino woni e tampude. Yo maayu, yo waɗu ko woni woo, kamɓe naa haaju maɓɓe. Ko ɓee ɗoo woni en e waɗude si ɗen sonjoo. CNRD fewndo ari ƴetti laamu ngun, keesji ɗin hari ko vide. Ko opérateur économique ɓe ɓen waɗi délégation ji immi ari tari CNRD, wi'i yeetee men ko faalaɗon kon men waɗana on. Menen kadi men yeeto on ko men faalaa kon. Ko on tuma CNRD lanndiiɓe ɓe inni kaasan men monopole on. O kaasani ɓe monopole on, ɓe ƴetti jawle ko ɓe marnoo ka cuuɗi maɓɓe, ɓe finansi CNRD. Voilà wonɓe e yoɓude fonctionnaire ɓe ɓen hannde ka fonction publique. Voilà wonɓe e jonnude CNRD ɗee jawle ɗe ɓe woni e soodude ɗoo, terrainji, darna immeuble ji, raɗoo en, waɗana ɓe coggu pinkaaji e kure ko ɓe woni e warirde ɓiɓɓe meɗen. An Guinéenjo, hino ɗoo ellaaji tati ɗi marɗaa ɗi haanuɗaa wattande ila e muɗum. Guinéen hino hawji, tentinii pullo on. Guinéen hino aami, tertinii pullo on. Guinéen hino huli reedu, tentinii pullo on. Ɗii ɗoo tati, ko honno ɗi jokkondiriri e Guinéenjo on, particulièrement pullo on, ɗi sonji mo? Sa wi'i mo wakkilo e ngaal a perdi, maa e ngaal a janfaama, si min ni non Guinéenjo faamu min tigi miɗo tawaa e muɗum. Si innaama ko ɗum ɗoo waɗeten fii yo goɗɗum marsu. So yeetaama tun ɗum ɗoo ƴettay duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, himo hawji o innay kanko himo faalaa ko tawata kon ko immédiat. Voilà pourquoi si mbuuɗi opérateur économique ɓe ñaamaama ɗoo e faux coup d'état ji ɗi tawata ɓe ƴetti mbuuɗi ɓe jonni yimɓe ɓe ñaami ɗi jam waali talli. Parce que ɓe faalaaka ko neeɓi kon ko tawata nafay, ko ɓe faalaa ko ko yaawi kon hay si gasoyta. Ko ɗum ɓe innata yawgol, dawgol yoolagol, ɓe faalaaka ñallude takkaade. Première erreur. Ko honɗum non waɗi si tawi ko ɗum ɓe waɗi? Ko parce que hiɓe aami. Si naa ɗum, si ɓe yeetaama jooni ɓiɗɗo maa on tawete naadeteeɗo on ka l'armée, o formé, o prépara goɗɗum, maa an tigi kadi yaw elta woɓɓe, maa ɗum yaw remoya, ko ko wonɗaa e tawde ɗoo hannde ɗoo marchandise ko iwoowo nokku goo wonɗaa e yeeyude, an tigi yehi remoya. So yeetaama tun ko yo immo ara o ƴaara nguleendi, haa ɗum ɗon yalta, o faalaaka ɗum, ko o yiɗi ko jooɗagol ka boutique makko ɗon, maa ka magasin makko, o habboo maapiiɗo e hawjuɗo e aamuɗo e arta mo ɗon, o fusa mo hoore nden. Voilà pourquoi en investissata e projet ji ɗi tawata gurum men kun ngaɗa e nder ton. Ko en prêt non ƴettugol keesuwal wona sireerjo, haa yi'oyen goɗɗum heɓoyke, mais no fuɗɗiɗen heɓude njani ɗin, hannde kadi haray en nanataa, en yi'ataa. Daro darnataa en. Troisièmement, hiɗen huli reedu, ɗen huli ƴettugol risque. Alors que no risque mo wonɗen on e mum, himo ɓuri mo ɓuri hulɓinaade kon ko sikkuɗen ko risque. À titre d'exemple, sa inni Pullo Fuuta, yaw winndoɗaa ka poliisi, maa ka l'armée, maa ka gendarmerie, ko wi'ata mi yaha ton mi winndoo waregol. Jooni non ɗee golle ɗe o woni e waɗde ɗoo, ka tawata ko opérateur économique jo, himo mari chance ji attaquegol ka suudu makko, waree, jaɓee fii ko o jogii kon, ɓuri on sooriijo winndiiɗo ka l'armée mo tawata pays meɗen on ko laabi jelu yawɗen gere. Militaire guinéenjo e civiljo guinéenjo, civiljo guinéenjo on hino mari plus de chance waregol hara ko kural woni sabu makko idi militairejo guinéenjo on, ou on un homme en uniforme. Pourquoi? En alaa agression ji ka binde frontière ji meɗen. Lagine ari da problème kañum e ɗum voisin ɓe muɗum ɓen. En wonaa engagé e conflit ji, siwa no naɓɓirɗen ɗoo ni ɗumaaɓe meɗen ɗoo wano Kidal. Guinée wayro yawde e gere, fewndo tawno hari gere ino waɗde ɗuma honno Angola, e fewndo waɗuno ɗuma Libéria ɗoo e Sierra Leone. 10 ans presque, soldat guinéen ino ñammineede, ino fayneede, ino woni e confort ji muɗum, no heɓa ko faalaa. Ko ɗum waɗi si ɓe woni yiɗuɓe laamu, ɓe woni hannde kadi aamuɓe. Ɓe yiɗaa tuttineede laamu ngun. Ɓe wowtii ɗum ɗon. An non taw ɗon hiɗa sikka si a winndike ka l'armée, a winndike ka piyetteɗaa, ɓe inna mawɓe ma, neene ma yanngananooki baabe ma, si a yehii ton on ka waroyteeɗo, an ƴettaa finkaari. Ko an non ɓe arata ɓe tawa ka suudu ma, a jogaaki hay lasper nder ton, ɓe fella ma, ɓe fella ɓiɓɓe ma, ɓe piya ma, ɓe jatta ma, ɓe ƴetta, ɓe doola ɓeyngu ma yeeso ma ɗon, ɓe yaada e jawle maaɗa ɗen. Qui est fou? Où trouver l'erreur? Kon to ella on woni. Mi wiiri non, si mi gayni o direct ɗo, mi yeetike on ko mi anndi kon ko ñaaka pay. Si ɗon faalaa jaɓon, si ɗon faalaa accon ɗon, si ɗon faalaa yiɗon, si ɗon faalaa añon. Mi gayni wowlude ko mi wowlata. Jooni non ko honɗun duwaɗen waɗude ɓay gaynaali laawaade? Ka tawata ɗoo on yi'ii mi jonnii on ko honno koffonji waɗiraa e hoore meɗen, ko honno tawi ɗen jooɗii ɗen weddintine e meereeji, ka hoore wona ɗen e tappeede. An o boutique maa mo jogiɗaa, ngal otowal maa ngal jogiɗaa, o camion maa, ngal taabal maa, ko toraɗaa fewndo ka tawata ɗoo mbuuɗi lanniriiɓe, ko yaa waɗu arrêt activitéji ɗin fof, sanction économique et financière ko CEDEAO woni ɓe addande kon, adoro taw an waɗugol ɗum ɗon sanctionna nguu laamu ɗoo. Décida ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, a yahataa golle, en fof halden wondema a yahataa golle. Wonen ka cuuɗi en fof fermen, boutique e magasin. Exigen ɓee waraaɓe ɓen ɗoo, ɗii tueurieji koy pay koy waraa koy ɗoo, gibi fuɗɗa hino waraneede. Cuuɗi yimɓe hino liɓaa, a yahataa udditaa boutique. Mo maa on no ka kaso. Mammad Baylo, giɗo Fulɓe hino ka kaso. Fonike Menge hino ka kaso. Ɓee ɓe annduɗen fof hino ka nder kase ɗoo. Leader politique ɓe fof no ka nder kaso. An tigi, an o Guinéenjo sikkuɗo alaa e kaso, hiɗa e kaso nii, nii, nii. Une prison à ciel ouvert. Mo tawata a anndaa hiɗa ceenaa. Findinaa gite maaɗa ɗen udditaaɗe, anndaa. Ɗum ɗoo iwirtaa nii tun a immaaki. Pendant plus de 10 ans hiɗa ukkaa e nder niwre e biiniire. Ko yo ɓee ɗoo iw, wawɓe kadi wa maɓɓe kadi woni e artude. La même chose continue, perpétuel recommencement. Tuma yaltaa ko a wona e wareede. Tuma inna financement ko woni an woni e ƴettude motooji ma giiri garannoɗaa ƴawra jolda. Fus hara nafataa. Woɓɓe jooɗoo to entre quatre murs, décide avenir maaɗa on, hettanoo waɗa fof imme are, imposé e hoore maaɗa. Hiɗa waɗa ɗoo division. Ko mo Pita, ko mo Labe. Alaa ko wowlaa ka hoore an ɗoo wo ko min e Ba Usmaani e Ba Wuri woni e gollidude. Pendant ce temps, hiɗon anndi ko honto woni problème meɗen on. Si mi wowlii, na wona ndaareede ko mi woni e yewtude ko ma jente ɗum ɗon ɗane. Haa ko Toola wowli, ko Toola fewji. Haa on ko mo Pita non. Ko ɓe Pita ɓen, ko kamɓe, ko contre men enen Labe ɓe woni. Ma ono maamun on jooɗoto ɗo tawa ko mo Pita fewjata hoore mo Maamu Dalaba. Voilà sonja, sonjuɗo en on. Voilà haɗi hetten laamu ngu, haɗi hetten hoore meɗen, haɗi enden yi'en honto woni yaltirgal ngal. Hikka non, donkanto en, hikka, donkanto en ko mi wi'i kon. À condition, laawaaki. En fof annden o sonjaaɗo o, ko waɗaaɗo e hoore meɗen. Tout ce qui est fait nous, sans nous est fait contre nous. Ɓe winndino constitution, ɓe gaynino ko e film o fof gaynanooma, ko e mascarade wi wona ko, ko wona ɗo e muɗum. Parce que hari on wattanaali lay ɗi pointji ɗi mi jonni on ɗo fof. On reena, wa woɓɓe ino reeni haa gasi, no nanga wi'ugol ɗon ko Allah, Allah sanzay. Accen ɗon préparoɗen ko aroyta kadi, enen kadi ko aroyta ko men tour men on aroyay. Tour men on yoni no neeɓi. Gibi tan Sékou Touré. Ko pullo waɗi indépendance heɓa Lagine. An o citoyen jo wonɗo lan e jentaade ɗo. Naa ka leƴƴi, leƴƴi goy wonmi e ardirde. Kono parce que ino woodi woɓɓe jooɗiiɓe décidi an a hettataa haqqe e maaɗa on. Wondema kamɓe lutte maɓɓe on fof ko fiwota pullo immo ara ka laamu. Ko ma immoɗaa dartanoɗaa ɗum ɗo, accaa waɗugol gereeji a piiru, baɓɓa sino saydaade naayɗo e tampindir. Faamen ɗum ɗo yo musiɓɓe. Faamen ɗum ɗo yo jamaa. Hannde ɗo koy geɓɓoy koy onon ɓe opérateur économique ɓe njulaaɓe tawata accee mi faalaaka wowlugol ɗi mi faalaaka ɗin fof e hoore mooɗon ɗo. Naa meere si piiji mon no bonneede. Parce que hakkeeji ɗin ɗi heewi ko maande ɗi hibba. Taari hannde leyɗe ka woni e dimmbaade, sonjaaji ka ɓe woni e ɗum. Ene onon on faalaaka yi'ugol ñannde goo onon kadi hiɗon woni hettiiɓe. Hara on aray ka leydi mooɗon ɗon hisi, hiɗon daɗi, hiɗon teddina, onon on yiɗaa ɗum. Mi décidino hannde kadi mi monotaako ka yewtere am, parce que si monike mi yewtirtaa on hakkil, on nanirtaa lan kadi hakkil. Kono hannde ko ko mi wowli on ɗo, plus de 2 heures de temps miɗo wowla ɗo. Onon on sikka min kan goɗɗum ko alaa ko mi waɗata. Ɗi enquête ji ko ko waɗetee ɗo fof hiɗon sikka. Menen haray ko e honɗum men woni? Donc menen ka FRAPP men ƴetti responsabilité amen on. Mi weltanike kadi jamaa on moƴƴa ɗi adhésion ji wonɗi e waɗude. Soutien ko wonɗon e waɗde kon, soutien moral bien sûr. Financier on, alhamdulillahi rabbil alamina, meɗen wakkilaade. Mais à un moment donné, on va être essoufflé. Mi ronki hannde kadi. Kono woniri mi ronki. Ngo cippiro ɗo, si Allah jaɓi, mi yetti ko ngo acci wo ka gaburu. maa tuma ngo hettirɗen ko faalaɗen kon. Kono yaltugol wowlay no wowla, no wowla tun, à un moment donné, ɓe inni sa yewti goɗɗo, a tawi o alaa manandi, an kadi jento. Heɗito mo, ndaara. A waaway faamude jooni kon ɗum waɗi si mo jentani ma. Donc, accen ngii hypocrisie wi. Accen tawgol ko enen woni e yoɓude. O yii ɗoo ko feƴƴi kon Ukraine. O ligne de commerce wi'eteeɗo Auchan. Mo tawata ko Français ɓe jeyi mo. O luttiti Russie nder ton, o waɗi e gol activité ji. O nani révélation waɗɗo on ɗee balɗe ɗoo. Ɓe inni taxe ji ko Auchan woni e yoɓude kon. Hara na wi'ugol dey ko tawata ɓe ƴetti piiji ka magasin ji maɓɓe, ɓe naɓani sooriiɓe ɓen ka front. Taxe ji ko ɓe woni e yoɓude kon, ko ɗum woni e entretenir armée russe on. Awa an kadi anndu ɗoo, carburant essence mo wonɗaa e soodude on, litre kala mo wonɗaa e soodude ɗoo, waɗaa ko bumbon bonnaa on ma, ndu taxi motooru ma, o taxi ma, ma ngal personnel wal maaɗa ɗoo tigi, o boutique ma patenti ka wonɗaa e yoɓude. Kala ɗii ɗi wonɗaa e waɗde ɗoo, ko an woni e yoɓude ɗii teniiji wonɗi e immaade ara doola hibba miranji maaɗa, doola ɓeynguuri ma, wara ɓiɓɓe maaɗa. Ko an woni e yoɓude ɗen kure. Si a anndaa ɗum, mi yeeto ma ɗum hannde. Puisque non a anndii ɗum ɗoo, yandi mi jeejii ma. Arrêtez toutes les activités. Ko 5 jours, yo jamaa, 5 jours. Ndaaree ɗoo presse on ɗoo ka woni ɗoo debout contre o mo ɓe innata ɗoo Charles Wright. Ɓe décidi ɓe waɗay ɗoo marche. O yii ɗoo direct o rekili ɗoo pénal on. O wii hannde kadi ko hakko reglata. On ɗon le ko radio on gootum memminaa ɗoo fii muɗum. Ɗii radioji ɗi ɓuri en ɗuuɗude, kaa ɗii radioji ɗi ɓuri en dolnude? Accee fii Alla faamon doole ɗe marɗon ɗen gollitoron ɗe. Faamee mbawdi ndi marɗon ndin gollitoron ɗi. Wota on jogo peɗa, ƴetton kaaƴe e ŋaaɲagol, yandi jamaa mi jeeji on. Ma wombo. Fii Alla hooti annabiijo nanee saakitee. Ndee yewtere ɗoo yo nde hewtu kala on mo waawɗaa yewtude, ɗimmoojo maaɗa, nanoowo haala maaɗa. Il faudrait qu'on soit tous unis contre ce système qui est en train de nous diviser pour régner sur nous. Avec tous les morts que nous avons au niveau des manifestations, cette injustice, cette transition a été déjà écrite d'avance quelque part. Le script a été fait, le scénario a été fait. Ils sont venus tuer des militaires innocents qui ne faisaient que défendre un chef d'État. Par la complicité de ce monsieur qui aujourd'hui, qui sait que consciencieusement, il a du sang dans la conscience. Et on va nous faire une mascarade, un semblant de dialogue, à des billets sonnants et trébuchants. Ils vont aller manipuler une classe politique, des jeunes, pour qu'ils sortent dans les médias et qu'ils nous enfument encore. J'ai vu un penseur qui a dit que pour avoir le miel des abeilles, il faut mettre de la fumée, il faut les enfumer. C'est ce que font les politiciens. Le miel que nous avons parmi nous, c'est cette masse, ces taxes que nous payons. Sans la population, sans le peuple, un territoire ne peut pas exister. Et sans territoire, on ne peut pas parler d'un gouvernement ou d'un État. Le pays, c'est ce qui est d'abord avant l'État. Quand Lansana Conté disait qu'il avait hérité d'un pays, il devait dire d'un territoire, mais pas d'un État. Il avait raison. Et aujourd'hui, nous n'avons même pas ce territoire, parce qu'ils sont en train d'aller sur ce projet de fédération, qui est d'ailleurs mort parce qu'ils trouvent que ça ne les servira à rien. Ils ont été lâchés par la Russie. Et vous comprenez maintenant pourquoi ils étaient en train toujours de parler de ce conflit russo-ukrainien. Parce que notre mal, c'est là. Réveille-toi, peuple de Guinée. Réveille-toi, citoyen. Sache que tu es plus fort que ces armes. Sache que tu es plus fort que cette armée. Cette armée, elle est faite pour le front ou la frontière. Et si aujourd'hui elle s'arroge le droit de venir nous embastiller chez nous, je vais dire dans les quartiers, où il n'y a que des civils désarmés, des jeunes de surcroît, des enfants, pour venir terroriser des femmes et des adolescents, parfois même des mineurs, ça fait mal. À quand est-ce que cela va s'arrêter? C'est lorsque tu voudras que ça s'arrête. Chers citoyens, chers concitoyens, peuple de Guinée, celui du 28 septembre, celui de 1958, celui-là de 90, celui-là de 2007, bref, ce peuple de tous les rendez-vous, celui-là qui sait à un moment donné se lever pour défendre son droit. J'appelle à ton patriotisme. Je te dis de te réveiller et de savoir que tout ce qui est en train d'être fait pour ton compte, mais sans toi, est en train d'être fait contre toi. Aujourd'hui, ce CNRD, cette nébuleuse qui n'a pas voulu faire sa déclaration de biens, qui n'a pas voulu donner sa liste, comme l'avait fait le CNDD, nous a embastillés. Ils veulent vendre notre pays à des puissances étrangères, des néocolons. Encore des colonisateurs, si je peux me le permettre. Parce que ce projet russe qui veut prendre ces pays, les mettre sous leurs aisselles et piller leurs richesses, souvenez-vous, combien de tonnes de bauxite ont été pompées de ces zones minières par la Russie et par la Chine pendant le règne de monsieur Alpha Condé? Et ça n'est pas en train de se régler. C'est en train plutôt de s'aggraver. Aujourd'hui, avec ce conflit mondial et ce projet de ces pays putschistes, et comprenez très bien que les militaires, c'est pas pour respecter le droit, c'est pour faire régner la dictature. Parce que celui qui a l'arme est celui-là qui impose la loi. Allez-vous accepter que ces militaires-là fassent de ces coups d'État la règle et les pays à régime constitutionnel l'exception? Eh bien, c'est à ça que nous tendons. Si toutefois vous ne prenez pas garde et comprendre qu'il y a une manipulation derrière. Ceux-là qui vous font croire que c'est du panafricanisme qui est en train d'être né et que ce sont les puissances de l'OTAN ou de l'Occident, je parle bien de la France, des États-Unis, de l'Allemagne, qui sont à la base de nos malheurs. Faux. Ce ne sont pas eux. Le dernier pays à sortir de la colonisation date de quand? Et le premier date de quand? Quand le colon est parti, nous sommes restés avec nos propres frères, avec nos propres sœurs, qui ont fait encore la même chose, qui ont fait perpétuer le même système de la colonisation qui était là, qui nous ont fait d'ailleurs pire. Alors cessons de nous en plaindre ou de nous en prendre aux autres. Nous sommes à la base de nos propres malheurs. Il faudrait qu'on se réveille. Pendant que ces puissances sont en train de discuter sur comment faire face à cette autre guerre, et sachez qu'après cette guerre, il y aura un changement, un redessinement des frontières, comme ce qui s'était passé à la conférence de Berlin. Trois Africains aujourd'hui qui sont en train de mettre le tort sur les autres. Qu'est-ce que tu es en train de faire entre-temps? As-tu pensé à ton avenir? Pendant qu'on est en train de parler de cette guerre d'espace, on est en train d'abattre des objets inconnus, des objets volants non identifiés. C'est dire que donc la guerre s'est transportée dans l'espace. Toi-même sur Terre ici, ton propre territoire, tu n'es pas en train de le contrôler. Quand il y a une épidémie, on n'est même pas en mesure de faire face à cette épidémie. Il faut qu'on attende l'aide de l'extérieur. Arrêtons de nous lamenter. Arrêtons de jeter l'opprobre ou la faute sur les autres. Nous sommes coupables. Nous sommes responsables. C'est à nous de nous réveiller et de comprendre que nous sommes à la base de nos malheurs parce que nous mettons sur nous des despotes. Nous sommes en train d'aider ces militaires qui sont en train de venir et nous éloigner de cette démocratie. Certes que cette démocratie n'est pas parfaite, mais entre le mal et le pire, qu'allons-nous choisir? Voulez-vous encore nous faire retomber dans les années 80, à cette époque des coups d'État, quand ces militaires-là faisaient régner la loi, leur volonté sur nous? Si on n'a pas pu avoir gain de cause avec un régime soi-disant démocratique et civil, vous pensez que c'est avec les armes ou c'est sous ces armes que nous allons avoir nos droits? Non. En réalité, ils ne sont qu'en train de nous bâillonner de plus, nous enfumer de plus et nous embourber davantage. L'armée, comme je vous ai dit, n'est pas la solution politique. C'est une défense, comme son nom l'indique. C'est une force de défense et de sécurité. C'est pour nous sécuriser. Il faut des civils au pouvoir. Et ces civils-là, c'est vous, c'est moi, c'est nous, en un mot. Réveillons-nous. Arrêtons de mettre le tort sur ces puissances occidentales. La France a certes ses défauts, mais c'est pas elle qui est à la base de nos malheurs. Les Américains, les Anglais ont certes leurs défauts, mais ce ne sont pas eux qui sont la base de nos malheurs. Comme j'ai dit, le dernier pays à sortir de la colonisation date des années 80. Qu'est-ce que nous avons fait pendant les 40 ans ? Alors arrêtons. Réveillons-nous et sachons dire non. Mi torike Allah yo wonu ballo meɗen, yo hawrindin en e sawaaba, yo taw nde yewtere an ɗo nde hewtiima ka ɓernde, nde hewtiima ka hakkil, a faami. Yo Allah sabindin nde ɗo yo taw e waawa e wonde e gootun ɗum. Accen wonugol ko ko wonɗen e wenjude ɗo, wonɗen e gerdude hakkundeeji meɗen. Yo Allah waɗu en fop nantondiren, o yaltina en e ɗum ɗo, no yaltinirno Bani Isra'iila e ley ndundarankeyaagal Firawna e Haamaana e konooli maɓɓe ɗin. Ɓe wonɓe e doolude en ɗo, waɗana en sonjaaji, tampina en ɗo, warana en. Yo Allah ittu ɓe no ittirnoo non Firawna e Haamaana e koneeli maɓɓe ɗin. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao, ciao. Si mi fuɗɗorii ka o gaynitori ɗo, yo on anndi o yewtii ɗo partie hun wano 7 minutes walla 6 minutes, hara ko français. O wi'i, honto jamaa 1958 on, honto ɓe? Honto jamaa waɗunooɗo on e 1960, honto ɓe? O wi'i, kanko o wonɗo e yewtude ɗo, an o mo woni e yewtude, mo faalama wi'ude, indépendance ndii leydi, ko pullo jonni indépendance ndii leydi. Ko wi'etee kon daɗal e hisugol e fuutagol portooɓe joginooɓe en ɓen. O wi'i honto peuple wonnooɗo ɗo 90 on? Honto peuple jamaa wonnooɗo ɗo 2007 on? Ɓay ɗen anndi ɗin ɗon tanji fow, wooduno ko waɗi ka leydi ɗo, wooduno dartiiɓe. O wi'i, si en yi'ii hannde hiɗen sonji, ko honto sonjaa meɗen on woni? Ko ko mi yewtata en kon ñande fini weeti woo, ko ɓay naa hakkil wonɗen e gollitirde. En anndaa ko wonɗen e waɗde hannde, en anndaa ko wonɗen e waɗde janngo. Ko maa gollitiren hakkil. An oo commerçantjo, yeeyayɗo, waɗayɗo sooda yeeyita. An oo mo bonbonnaaru, an oo mo taksiwal. Yen anndu ko ɗii litre essence ji men ɗi wonɗen e soodude, e taxe ji ɗi wonɗen e yoɓude e boutique ji men, woni e wurnude nguu laamu wonngu e warde en ɗoo, woni wattude ɓe teniiji, woni e soodande ɓe kure. Kono naa ɗum ɗon woni ko hulɓinii kon. Ko oo an men, min men, si Alla senndaali en e ɗum, haray no metti sifaade. An men, min men, yo Alla senndu en e ɗum. Sikkugol non ka goɗɗo yewti yewtere woo ko contre maa o yewtiri nde, ɗum ɗon kadi haray ko ɗaynugol hoore mum. Hannde, ɓee ɗoo wonaa ɓe yaltinta goɗɗo e naange naɓa mo e ɗowdi. Alla hollataa ma ɗum. Ɓee ko neeɓi woo ko ɓe yaltine ka ɗowdi ɓe natte ka naange. Ko ɗum woni ko raɓɓiɗi kon ko sifii ɗoo ko. Maanaa nden no moƴƴoya woo ko maa fotten, ko pottal ngal woni neene polgal ngal. Haray non yo Alla faw en jam, yo jam dumo e meɗen. Ɓay audio on juuti haa ko mi ɓeydirani ɗum ɗoo, ko ɓay o wowli e français. Ko sakkitii kon lan anndi le, ɗum ɗoo koko yaata haa ka woɗɗi. No woodi woɓɓe goo sugu compagnie amen ɓe jannguno haa ka plafond. Haray no metti sifaade. Yo Alla faw en jam, yo jam dumo e meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakkil ko yo gollitire.